Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame lähemalt, kuidas 3ds Max tarkvaras luua renderdatud ilupilte ja ka animatsioone. Esmalt vaatame ilupildi loomist. Me kasutame selleks rendering töövahendeid, valin rendering menüüst Rendered Frame Window. Eelnevalt olen välja navigeerinud sobiva vaatenurga, mida siis ilupildina salvestada soovin. Nüüd Rendered Frame Window võimaldab mul määrata renderduse või siis ilupildi loomise kvaliteedi sätteid. Sõltuvalt soovidest hetkel ma panen need tingimused üsna kõrgeks, Final Cut'e ja lisaks ka pildi täpsuse enam-vähem keskele, kuid juhul kui sa soovid saada kiiremat tulemust, siis võid esmalt renderdada ka madalama kvaliteediga pildi. Sul on tegelikult võimalus ka teadmata kõiki neid sätteid spetsiifiliselt valida eelseadistus preset menüüst. Kui sätted on paika pantud, võin klikkida juba render nupul. Renderdamine võib võtta aega sõltuvalt seeni mahukusest ja mõistagi ka arvuti ressurssidest. Sõltuvalt renderduse sätetest võib ka ühe üksiku pildi renderdus võtta aega mitu minutit. Lisaks ilupildi või siis üksiku pildi renderdamisele on sul võimalik renderdada ka animatsioone. Meie oma näites tegime ühe kaamera animatsiooni, mis siis esitab liikumist just kui sõiduautost vaadatuna. Selleks, et seda salvestada animatsioonina, me kasutame endiselt rendering menüüd ja siit valikut render setup. Avanevas dialoogis saamegi seadistada, et me soovime renderdada animatsiooni, kus siis valime kaadrite vahemiku, mida soovime videona salvestada. Meil hetkel on siis 3400 kaadrit. Animatsioonide loomisega või siis renderdamisega tuleb olla ühelt poolt kannatlik ja teiselt poolt ka eelnevalt arvestada välja, milliste lõikude kaupa on mõistlik seda renderdust animatsioonina salvestada. Kui meil hetkel kogu animatsiooni pikkus on 3400 kaadrit, siis see on üle 2 minuti pikkune video. Kuid olulisem on rõhutada siin seda kaadrite arvu. Tüüpiliselt ei ole soovitav renderdada videot kogu mahus, vaid väiksemalt lõikudena ja need väiksemad lõigud seejärel mõnes videoredigeerimise programmis kokku panna. Ja seda asjaolul, et ühe videolõigu renderdus lihtsalt võtab omajagu aega. Ka siin me sõltume kvaliteedi sätetest, kui ma näiteks sooviksin renderda võib-olla esimesed 100 kaadrit, mis siis on circa 4 sekundit, ja ühe kaadri renderdamiseks sarnasel eelnevalt näidatud pildi renderdusele kulub vast 10 minutit, siis me korrutame ju lihtsalt selle 10 minutit 100-ga me saame 1000 minutit, mis omakorda teeb et selle 4 sekundi renderdus võiks kesta circa 15 tundi. Sellised lihtsad arvutused tasub eelnevalt ära teha ja esmalt katsetada kõigepealt ühe pildi renderdusena. Mõistagi ka ühe pildi renderdamine ei ole alati ühesugune, sest näiteks kui meil on väga detailsed objektid kas või see puu siin, millel võib olla näiteks tuhandeid lehti, siis selle kaadrisse sattumisel see renderdusaeg kasvab kolossaalselt. 10 minuti asemel võib olla näiteks väga lihtsalt tund. Igal juhul tasub renderdada osade kaupa ja renderdamisel me saame valida ka, millise resolutsiooniga me soovime seda teha, output size, saame valida siit standardseid formaate, näiteks HDTV või siis panna oma enda laiuse pikkuse suhte. Kui ma vaatan sektsiooni render output, siis siin on võimalik klikkida files nupul, mul on seejärel võimalik valida, millise faili tüübina ma soovin seda renderdada, jällegi eeldades, et me renderdame osade kaupa ja hiljem kleebime selle info kokku mõnes videoredigeerimise programmis, näen sellest dialoogist hetkel välja. Renderdamist saab ära jagada ka mitme arvuti vahel ja siin siis see sama näide, et kui me võib-olla ühes arvutis renderdame esimesed 100 kaadrit, siis me võime paralleelselt teises arvutis avades selle sama tseeni panna renderdama näiteks 101 kuni 200 kaadrini. Tüüpiliselt visualiseerimise paketid nagu ka 3ds Max sisaldavad endas ka juba võimalust, et renderdust teostada üle võrgu, aga see eeldab juba siis mõningast spetsiifilisemat seadistust. Peale renderdust võime siis saada lõptulemusena ühe video faili, kus me näeme siis kõiki enda videos olevaid animeeritud objekte. Siin siis meenutusena kasutame kaamera liikumisel tekivat animatsiooni.